yam tom no. Yam tom no kuv qhuav muab tshu coj los rau no tsis tau qhuav. Ua cov tom no qhuav. No qhuav na. Ua lawm ib npab, no ib thab li os. Qhuav. Tsis tau qhuav zoo os. Laib lauj, laib ib dlaim luj luj no lauj, tsis muaj leej twg thaim kuv na. Es kuv, ntawm no tias kuv tsis muaj ves las ua, tej thaum kuv muaj muaj ves las kuv li mas kom puab lug thaim kuv, kuv kib laib cov nqaj kuv ua li no. Cov nqaj kuv muab kib laib muaj roj zog na, lwm zag muab cub tsam tig muab kauv na. Laib ntau kawg li, ntxim qaab kawg li. Mej nyob ua ke tes peb suav dlawg noj lauj, ntxim qaab heev na. Ua fawm kauv, fawm kauv na. Kuv ntxim qaab tag li, tej tug ntxim ntxim qaab li no, mej tsis laib ntsug kuv noj ib tsoom phooj ywg, ntxim qaab tag tag, koj seb zoo nkauj kawg li na. Muab txob txab txav txav tes noj na. Cov nqaj tsog tsog es cov nqaj muaj roj zog, ntxim qaab kawg na. No kuv ua kuv noj xwb, cov moov qos kuv zab zab na, tes kuv coj lug ua li no, ntxim qaab heev na. Kuv ua laib ntxim ntxim qaab, mej tsis laib ntsug kuv noj lauj. Lwm hnub peb nyob ua ke peb li mam noj, qaab tag tag lauj. Leej twg lug saib lawm tes paab kom like kom share rau kuv hab na. No yog ua fawm kauv, kauv kauv na.